Mikro la alime la. Sa mikro la alime la. Wi, wi, pa problem. Tou mikro alime aster. Ah, wi. Me tou mikro alime. Zot pare? Kan koumanse? Ok. Bon, toudabor, mo remersie bann manm de lapres e bann internot ki pe get nou lor rezo sosio. Sa nou dernie konferans de pres. Dimans, la, dimans le 10, dimoun pe al vote. E lindi le 11, nou pou dan lotel gouvernman. Ena dout dan nou latet. Mo anvi profit lokazion pou koz enn tigit lor kanpagn. Mo remersie toudabor tou bann Morisienn ek Morisien pou zot lakey atraver lepei, partou, dan le 20 sirkonskripsion, ki se swa dan lavil, ki dan vilaz, nou ti ena enn foul eksite, gran foul ete prezan. Sa kanpagn la finn kourt, me intans. Nou, nou finn privilez, kouma zot finn trouve, enn kanpagn de proximite. Nou koumans ek enn miting nasional, nou terminn ek enn miting nasional, me nou fer bann miting rezional e bann kongre noktirn. E mo bizin dir, kominion ant nou e lelektora. Pa zis partizan Parti Travayis, partizan MMM, partizan Nouvo Demokrat e partizan Rezistans ek Alternativ. Pa zis nou partizan, me avek tou bann Morisienn, bann Morisien. De tou bor. Bon, mo dir ki li dan lavil, ki li dan vilaz, li kler, li kler, kler, kler ki enn tsunami pe vini ki pou balie zot, ninport ki zot rod fer. Lepep morisien inn deside, li le sanzman, bizin sanzman, e sanzman la pou vini. Ziska ler kanpagn la finn deroul plizoumwin dan lekalm, mo bizin remersie nou bann aktivis, finn exanpler, zot pa'nn sed a laprovokasion, zot ekout nou bann mo dord. Exepte pou sertin derapaz de Pravind Jugnauth, so bann foste, et cetera, kanpagn la inn al dan lekalm, more or less. Donk, mo dimann lapopilasion, bizin al vote. Ena dimoun krwar, li, ah, li pa pou al vote, li. Nou pe trouve ki pe arive, nou pe tande. Ena lot dimoun ki al vot dan zot plas. Donk, bizin fer enn devwar al vote. Al vote de boner. Nou pe dir dimoun pran zot prop plim al vote. E al vot pou le trwa kandida de Lalians di Sanzman. Tou le trwa, blok. Mo'nn explike pandan kanpagn, pa al gaspiy vot, pa al gaspiy vot lor X, Y, Z. Ena plizier sa bann lezot la, ofe inn fer deal avek MSM. Zot bi se tir vot ar nou pou diminie nou lafors. Se poukwa mo dir dimoun, pa gaspiy vot, vot itil. Bann la pou diviz vot, se kler. E sak vot ki divize, li dan lavantaz bann lezot. Donk, se poukwa nou dir, bizin met, li kler, bizin met zot deor. Tou dimoun inn deside, hein. Bizin met deor. Sa mo met enn ti warning lor zafer gaspiy vot, donn enn vot sinpati isi, et cetera. Ena kandida MSM pe al rod vot pou zot tousel la. Mo konn plizier. Mwa, mo dir sa osi pa bizin donn li. Pena okenn vot sinpati pou done. Apre 10 an dinkonpetans, de domine, de koripsion, de diktatir, mo panse dimoun kone finn ler pou sanzman. Se seki mo ti ena pou dir. Mo pas laparol mintnan a Richard Duval. Amis de la presse, les membres de la diaspora ki pe ekout nou, bann internot, bonzour. Nou finn ariv lor lalign drwat final a nou dernie konferans de pres e nou pre pou rann an bit. Lakanpagn la ete long, me ti ranpli de rebondisman. E nou trouve bann Moustass Leaks finn donn a lapopilasion ankor plis rezon pou met sa gouvernman la deor. Nou trouve ti ena bann bann sonor ki pe sirkile e ki finn sok lapopilasion kelkepar. E mo trouve ki sa bann inper, sa manier ki zot, sa mank de respe vizavi sa diplomat de lanbasad la, li, pou nou, li inadmisib. E mo sir ki bann lanbasad finn ekout sa a plizier repriz, e mo sir ki lepei finn temwin, lemond finn temwin de sa inper diplomatik la. Mo kamarad Shakeel pou revinn lor la ankor plis an detay pli tar, me mo bizin dir ki nou Lil Moris, nou bizin get nou Lil Moris, lafason ki nou ti Lil Moris finn dirize pandan sa 10 an la. Li dirize avek laenn, avek lavanzans, lespri de vanzans, laberasion. E lapopilasion konsian ki nou pa kapav, nou fodre pa ki nou les sa sitiasion la perdire. E nou bizin, a 2 zour ki nou reste la, nou bizin res vizilan. E nou trouve sa lexanp, sa polisie ki finn arete parski li'nn exprim li, li'nn exprim so linkietid, li'nn poz enn kestion par rapor a bann biltin e finn aret li akoz sa. Donk nou bizin fer tre atansion seki pe pase dan sa pei la. E nou kone ki fason ki MSM, so fason prosede. Nou konn bien ki manier pou atak e detrir repitasion bann dimoun. E sirtou nou kone ki zot regn pe fini. Me sa kanpagn kominal ki zot pe fer la pe intansifie. Mo fer enn lapel a lapopilasion pou pa tom dan sa piez kominal la. Zot pe rod fer ankor plis dega. Zot finn montre ki diran lakanpagn, lepep morisien inn montre ki zot enn pep intelizan. De par zot konportman disipline, pardon, bann frer, bann ser morisien, si ou ena lamour pou nou pei, si nou bann sitwayin responsab, sak sitwayin sa pei la, nou pran li avek tou bann responsabilite ki nou bizin. Nou ena enn devwar patriotik afin ki nou prezerv sa serenite nou bann zanfan. E nou kapav redonn lespwar pou enn Lil Moris meyer. Donk, le 10 novanm, nou bizin kapav vot blok. Vot avek disiplinn, kouma mo fek dir zot. Vot sa trwa kandida de Lalians di Sanzman la. E ansam, mo donn nou randevou lasemenn prosenn dan gouvernman pou ki nou kapav sanz destin sa pei la. Mersi boukou. Toutswit, mo pas nou kamarad Ashok. Ok, Shakeel. Soyons pratiques. À côté. Merci beaucoup, Richard. Richard. Mo ti a kontan revinn lor sa lepizod interipsion rezo sosio ki finn arive a Lil Moris e ki finn fer nou enn gro dega, non selman lokalman, enn destriksion de konfians parmi bann Morisien ek bann Morisienn, ziska ler enn sitiasion dinkonpreansion. finn fer boukou de dega dan lemond dezafer, e sa interipsion de rezo sosio par le gouvernman Jugnauth finn osi koz nou boukou de dega a linternasional, ke se swa dan bann zourno an Erop, Ozetazini osi, e tou dimoun zordi rekonet ki Lil Moris, li nepli sa, sou Jugnauth, li nepli sa sitiasion de pei demokratik, me an plin eleksion zeneral, finn gagn enn interipsion rezo sosio. De plis, mo panse li neseser ki dimoun realize e soulign seki finn arive, kot finn rod zistifie seki inzistifiab. Interipsion rezo sosio finn rod zistifie pou apel li cyberterrorism. Me pli inportan ankor, finn gagn laklak mazistral de zidisier o gouvernman Jugnauth, parski tou le sink dimoun ki ti arete dan sa zafer de sipoze cyberterrorism la, zot provisional information, zot sarz finn, non selman zot large, me sarz inn reye. Savedir pa ti ena mem okenn reasonable suspicion ki ti ena cyberterrorism. Savedir ke lapolis, kan finn desid pou aret dimoun, pou met andan, pou loz sarz provizwar, finn fer li san okenn reasonable suspicion, ki e le minimum ki zot bizin pou aret dimoun. Klerman, sete politically motivated pou lintere di gouvernman Jugnauth. Li inportan rekonet osi ke lakor ki ena elektoral ant Rezistans Alternativ, Parti Travayis, le Mouvman Militan Morisien e Nouvo Demokrat, li ti deza kontenir enn kloz tre inportan pou introdwir drwa nimerik dan le sistem zidisier de Lil Moris. Mo ti a kontan nek relir sa de bout la, ki tre inportan e ki montre ou ki sa nouvo gouvernman dirize par le Dokter Navin Ramgoolam kom Premie Minis, vreman, li pe pou pran an konsiderasion bann eleman tre inportan, entre autres, le droit des citoyens d'être informés sur les données les concernant, stockées au sein de n'importe quelle institution, qu'elle soit privée ou publique. Deuxièmement, le droit des citoyens d'être à l'abri de toute forme de surveillance, qu'elle émane de l'État et des institutions ou et des entités privées. À ce stade, li kler ke Lil Moris ankor nou tou sou sirveyans. Sak sitwayin Lil Moris zordi, kouma nou pe koz ar ou, telefonn tapping pe kontigne de pli bel. E se le MSM ki pe servi bann telefonn tapping pou fer so politik de divizion, de dezord e de diktatir. Sou enn gouvernman apartir de lindi, sou le Prime Ministership du Dokter Navin Ramgoolam, li pou met enn stop a sela imediatman. E se sa ki inportan pou ki dimoun realize. E nou pe bizin debaras nou de se sistem de sirveyans permanan ke le rezim Jugnauth finn met an plas. Alor, kan bann zenn ek bann mwin zenn pou al vote, kan lemond dezafer pou al vote, kan a linternasional zot pou get nou apartir de lindi, se sera sou bann meyer ang e dan enn fason ke nou respekte lademokrasi e bann zenn pou kapav respir mie dan enn pei kot zot pou lib. Se sa mo mesaz azordi. E le vot alor de dimans, se enn vot blok, disipline, pou ki nou kapav fer enn tranzision tre sinp, tre soup e dan le kalm ver enn nouvo gouvernman dirize par le Dokter Navin Ramgoolam. Mersi boukou. Maintenant, c'est à Ashok. Mersi tou bann manm lapres ki prezan dan sa konferans de pres la, e mersi tou bann kamarad kandida dan Lalians ki prezan zordi. E Li kler, nou'nn asiste, anou dir, 3, 4 semenn kanpagn elektoral. Li kler aster la ki dan lamas popiler, bann zenn, bann travayer, bann fam, bann zom, partou dan Moris, finn exprim enn lam de fon de koler, enn lam de fon dindignasion. E kan lepep inn exprim sa lam de fon de koler e dindignasion, nou trouve ki le rezim o pouvwar pe debat, kouma dir, dan so dernie ler. Nou osi inn konstate, aster ki lepep inn tann ek so zorey, seki li ti pe panse pe arive dan pei la, sirtou dan dernie 5 an, aster ki lepep inn tann ek so zorey, seki Misie Moustas pe devwale, rezim MSM ek so nouvo lalians ek PMSD pe bat fol. Alor, toulezour, pe tann promes lor promes. E li pe sey fer tou kalite promes, enn le pli, kouma dir, sak zour enn nouvo, sak zour enn nouvo. Enn zour Pravind Jugnauth, enn lot zour Padayachy. Li pe, kouma dir, pran bann Morisien pou enn robo, hein, AI, kouma bann la inn dir, avek zis trwa ti lakrwa, setadir pou sey pran silans bann Morisien, kouma bann mafia fer. Savedir aste silans bann Morisien. E enn gouvernman ki pa'nn fouti protez bann travayer pandan 5 an, ki pa'nn asire ki tou travayer gagn reazisteman saler, ki 10 an pa'nn bes TVA, ki pa'nn fouti protez lepep kont bann inondasion, pa finn asir dilo 24/7. E aster la, sa gouvernman la, fas a sa lam de fon de koler e dindignasion, pe vinn fer tou kalite promes. Lalians Sanzman, nou, anver travayer e lamas popiler, nou finn propoz enn sanzman ek enn ameliorasion dan kalite lavi de bann Morisien e de bann travayer. Les nou dir ki nou presize, kouma nou dir ladernie fwa, se Lalians Sanzman ki pou pey le 14em mwa ki bizin, kan nou pou o pouvwar apre le 10 novam, e pou peye avan le 14em mwa de 2024, pou peye avan lafin lane. E li inportan dir, kouma nou deza dir, ki lapriorite de priorite, enn fwa ki Lalians di Sanzman o pouvwar, li pou reviz TVA lor bann danre de baz e pou bes pri lesans, kouma bizin bese par omwin 20 roupi. Alor, le swa ki lamas popiler, bann travayer, bann dimoun mizer, bann zenn, pou dan eleksion ki pe vini dimans, li kler. Nou pena okenn dout aster la, avek seki finn pase dan dernie 5 an, avek lavi ser, avek seki nou tande pe deroule, seki nou tann ek zorey pe deroule, le doute n'est plus permis pou lazenes, pou tou dimoun ki ti pe anvi res lakaz, pou tou dimoun ki ti pe pans petet pou vot otreman. Li ler, nou ena 48 er devan nou pou nou pran nou desizion final pou vot Lalians Sanzman e an blok dan vilaz, dan lavil, dan kat kwin Moris. E nou sir ki nou pou fer enn tranzision depi enn gouvernman ki, kouma dir, inn vinn enn danze piblik. Se sa ki le rezim MSM inn vini. Li inn vinn enn danze piblik ki bizin tire o pouvwar e nou instal enn nouvo gouvernman avek program ki nou prezante, avek lakor ki Rezistans ek Alternativ inn fer dan Lalians Sanzman e avek bann commitment ki nou pran an piblik. E mo panse ki semenn prosenn, lindi, pou enn moman istorik, enn moman de tranzision inportan. E nou kapav dir ki 48 er ki reste devan nou, se 48 er le pli inportan depi eleksion lindepandans nou pei. E mo asosie mwa a tou bann dirizan pou apel lepep o kalm, pa tom dan okenn provokasion, e gard lekalm, nou konsantrasion, li lor nou trwa vot blok dimans. Paul. Mersi, mo salie, kom touzour, bann zournalis e bann internot, e an partikilie lazenes de Moris. Mo krwar li kler pou tou dimoun, kouma Navin fek dir, ki enn tsunami elektoral pe vini. Li deryer laport. Dimans nou pe vote, lindi nou dan lotel gouvernman. Enn tsunami elektoral. Se poukwa zot pe panike. Sa ki li'nn bien explike, sa zafer esey touf bann rezo sosio, se enn sign de panik avan tou. Zot inn gagn zot leson. Bravo a lazenes de Moris. Bravo. Zot inn panike. Zot inn panike, ena tou kalite mezir. Sertin konpletman farfeli, dot kopie nou bann mezir ki nou'nn anonse. Touzour sou le sign de la panik. Anons ninport kwa, ninport ki mezir. Lezot pe panike osi, pe invant tou kalite palav. Fer onte. Vremem onte kan nou get tou kalite palav. La, le summum du ridicule, me osi de lipokrizi, se Pravind Jugnauth oze, la, lavey eleksion, rekoumans koz lafer Saint-Louis. Shame on him. 10 banane zot dan pouvwar, sink banane depi dernie eleksion. Inn fou Arvind Collendavelloo deor kom minis. Azordi li gagn toupe vinn koz lafer Saint-Louis, Paul Bérenger. Li enn las. Se enn laste ki pa pou pas koumsa. Me tou kalite palav pou ena la. La, le pir, de mon point de vue, le pir laste, se sa zafer Saint-Louis la. Me aster la osi, 5 an, 10 an zot dan gouvernman pou vinn koz Subutex aster la. Lavey eleksion, kan to'nn dan gouvernman 5 an, nou pa kapav ale mem koumsa. Tou kalite palav pe ena e tou kalite palav pou ena. Lazenes de Moris sirtou, e lapopilasion trouv kler dan sa kalite kiksoz la. Me mwa, mo renouvel mo mizangard. Nou pe al vote dimans sa. Me dan linterval, fer bien atansion. Kapav ena ankor fos sondaz, fake news, tou kalite fake news, fos video de dernier er, tousala kapav ena ankor. Se poukwa zot kapav invant tou kalite palav ki zot pe invante, li pa pou sanz nanye. Enn tsunami elektoral pe vini, e mwa mo dir mersi avan tou a lazenes morisienn. Me tou lapopilasion, bann zom, bann madam, bann travayer, bann kad, me sirtou lazenes morisienn, bravo, zot ki pe sov sa pei la, nou dir zot mersi, e ansam nou konstrir enn nouvo Lil Moris. Mersi. Mersi. Bon, si ena kestion, avek plezir nou pou reponn, hein. Non selman pou pey 14em mwa, me pou pey li avan lafin lane. Wi, parski samem li apel 14em mwa. Oblize pey li lafin lane. Li bon ke kamarad Ashok inn eklersi sa ankor pli bien. An desam. Ti anvi pourswiv, Minis, lor bann alegasion ki fer kont ou, kouma sa? Mo'nn koz ek mo enn avoka, mo pa'nn gagn letan zwenn zot, me mo'nn koz ek enn avoka, zot pe Par rapor a peyman 14em mwa, wi, deza zot inn deside kouma zot pou fer pou pey li? Par rapor a le fon ki zot pou servi pou pey li deza, zot. Ou kone, nou dan lopozision, nou pena akse a sitiasion finansier, malerezman. Me si gouvernman trouve kapav peye, alor kifer nou pa pou kapav peye? Ok? Termine. Lor lesans Dokter Ramgoolam, non, sorry. Lor lesans, ena plizier anons, Misie Padayachy, le Premie Minis limem, ki pozision lor la, kouma ou trouv lesoz? Nou pozision ti bien kler, pa depi zordi ki nou pe dir. E mwa e kamarad Paul e Richard, o komansman, nou pe dir depi kone konbien lane ki bizin bes pri lesans. Be zot fer sourd lorey parski zot bizin sous disan popilasion. La, lavey eleksion, ki zot anonse. Be li kler. Nou dir depi komansman, nou. E kouma kamarad Ashok inn dir, Li pou plis seki zot fer la, hein. Dapre nou, me selman kan nou rant dan gouvernman, nou pou dir li. Parski zot anonse ki, pardon, excusez-moi. Mo kapav azout enn parol. Get bien ki'nn arive, minis de Finans ki'nn koz sa kalite koze la. Minis de Finans ki prezant bidze apre bidze, nou tou, bann portparol finansie, bidzeter, nou tou inn dir bes bann tax absoliman egzazere lor lesans e diesel, toulede. Depi dezane nou pe dir sa, bes sa bann tax la. Ah non, tou sa, monser, tou sa. La, lavey eleksion, li vinn promet ou pou Zanvie. Pa mintnan! Li vinn promet ou an Zanvie. Vot zot, alor an Zanvie, ki li pou bes bann tax ki depi dezane nou pe dimann bese, de fason a ki pri lesans e diesel kapav. E fransman, li pena okenn kredibilite. Padayachy, se enn clown ekonomik. Se enn clown. Ou trouve ki li'nn dir? Li'nn dir ki lekonomi morisien an boom. Pa kone kot li reste, pa li res Pol Nor, pa kone kot li reste. E kouma kamarad Paul inn dir, depi 2, 3 an, nou pe dir, 3 an, nou pe dir bizin bese, bizin bese, bizin. Pa bese mem. La, lavey eleksion ankor, e nou dir ki nou pou bese nou, e plis ki zot. Ramgoolam, Paul Bérenger, bann bann sonor de Michel Moustache, inn fer nou trouv enn lot vizaz de lexekitif e lepouz di Premie Minis. Antan ke de ansien Premie Minis, hein, sa bann koze ki koze lor lahaut komiser indienn, Madam Singla, par Kavita Jugnauth, panse sa kapav afekte nou relasion Moris-Lind, apre seki nou tande dan bann bann sonor la? Mwa, mo trouv sa tre malere. Kifer ris enn o komiser de Lind, enn madam ladan. Avek relasion, bien dir, avek relasion ki ena ek Lind, pa sipoze arive sa. Ebe, zordi nou pe kone. Nou konstat sa. Wi, wi. Kan nou ekout bien, kan nou konn personalite sa de madam, mo sir la bann madam de tout Lil Moris inn kondann zot sa de la. Me kan nou konn mantalite, nou konn personalite sa de madam la, me seki nou tande la, kouma dir Angle, it has the ring of truth. Setadir, vremem inn koz sa kalite koze insiltan, blesan, revoltan. Absoliman revoltan kan enn lepouz enn Premie Minis koz koumsa. Me fer nou tou gagn onte. Me nanye pa pou afekte nou relasion privilezie ant Moris e Lind. Pa sa kalite kiksoz la. E avek Navin, avek mwa mem, avek Shakeel, avek Ashok, avek Richard, relasion ant Lind e Moris pou kontigne ranforse, ranforse, konsolide. Dayer, petet mo azout enn mo, bann Indien fer mwa kone, inofisielman, ki sa sete ki premie vizit mo fer apre eleksion, se an Inde. Konferans de pres, zot ti dir ki zot pou vinn avek enn deziem pansion pou bann vev e bann personn an sitiasion de andikap. Ek sa mezir la, nou pa trouv li dan zot manifes elektoral ki ti ave avan, ek sa, oubien zot Wi, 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 se enn commitment ki nou pran sa, se enn commitment. Ou pe dir pou vev ek andikape la. Wi, se enn commitment, dayer, mo'nn bien explike. Ki manier kapav enn vev ki pe gagn pansion vev, oubien enn andikape ki pe gagn pansion andikape, kan zot ena 60 an, eski li nepli vev, li nepli andikape? Se ridikil. Li pa fer sans. Akoz sa ki nou pran sa commitment. Dayer, li dan nou premie 20 pwin nou ti pibliye la, li ladan, hein. Apre, petet, me li, se enn commitment ki nou pran sa. Fransman, mwa, zame, mo fatige koz sa, konbien fwa, na vinn ek mwa, zame mo konpran sa rezonnman la. Vremem, kouma Navin pe dir, enn dimoun li gagn pansion, li gagn lamone, parski li andikape oubien li vev. Sa kan li ariv gagn pansion vieyes, kouma Navin, zame mo konpran sa lozik la. Li nepli andikape, li nepli vev. Mo pa kone, li inkrwayab ki sa inn dire tou sa letan la. Me li pou arete, nou pran enn langazman e nou pou tenir sa langazman. Ena boukou bann rimer ki pe sirkile ki pou ena trikaz pou eleksion, eski zot pran konesans de sa bann rimer la, e osi ki zot pe kont fer par rapor a sa? Mwa, mo kapav dir ou ki ena bann plizier, me fode pa nou overreact osi, hein. Fode pa nou overreact. Nou tou kone ki Pravind Jugnauth pou agrip li o pouvwar. Okenn diktater, ninport kot sa dan lemond, zot pa kit pouvwar, savedir, volonterman, zot ale, eleksion fini. Li pou seye, mo kone li pou seye. Seki li'nn fer vandredi lor internet, se enn indikasion ki li pre a tou fer. Se enn indikasion. Se poukwa nou, nou fer lapel a nou bann sinpatizan, lapopilasion an antie, hein, ki nou bizin res mobilize, nou bizin res vizilan ziska dernie ler e pa sed a okenn provokasion. Dayer, mo bizin dir ou, nou demann pou vizit mwa, antouka dan nimero sa, mo pou al vizit tou bann klas avek mo bann norm legal ki dan nou, avek, mo espere ki tou bann kandida fer sa, bizin vizit bann klas, fer sir ki pena nanye ki pe inpe drol drol ki pe arive. Nou ena tou kalite indikasion, ou tann dir, ena bann dimoun dan diaspora ki pa Moris, enn kou la zot non lor lalis, seki vedir kapav lot dimoun al vot dan zot plas, nou pe tann dir ena bann fos kart didantite, enn dimoun, kapav li pou sey montre mwa, li sipoze li ena sink kart didantite li. Mem foto, me diferan non. Tou sa nou bizin gete. Se a nou osi de sirveye dan klas. Se poukwa nou fer enn training avek nou bann dimoun pou ki sa pa arive. Me mwa, mo pe dir dimoun, nou fer enn dernie zefor. La, dimans, eleksion, pou ki finalman nou fini ar zot lindi, e nou amenn sanzman dan lavi tou dimoun. E mo kapav dir ou, enn sanzman dan enn gouvernman exanpler. Ki va dir pou, e nou pou hit the ground running, kouma Angle dir. Sa ki nou le fer. Mersi. Mwa, par lafot, mo va azoute, se par lafot MSM ki ena sa kantite mefians sa dan pei. Par zot fason fer, seki zot inn fer dan MBC, par zot fason fer ki zot inn kree enn klima de mefians. Me mo asosie mwa a Navin. Anou pa overreact. Nou vizilan. E pa sel la mo pe dir sa, mwa. Sak fwa dan bann meeting, mo dir res vizilan. Nou kontrol nou bann militan, militant, nou res vizilan. Me mwa, mo bien ankouraze osi par lefet ki sa nouvel prezidant de la komision elektoral la pe fer tre, tre bien. E le komiser elektoral, malgre so lasante, nou trouve sa kan nou get sa bann dernie foto de Irfan Rahman la, me li pe fer so maximum. Nou res vizilan, nou tir bann leson di pase, me nou pa non pli overreact. E ena bann zafer, mo nek azout enn mo, ena bann zafer ki nou pou tcheke ankor. Ena bann tou kalite rimer, kouma mo kamarad Paul pe dir, nou bizin fer sir, si pa li vre, si pa li fos. Par exanp, ena pe dir ki se bann sekirite personel ki pou sarye bwat. Mo pa krwar. Li inakseptab si sa vre. Si enn azan MSM pou sarye bwat, nou kone ki pou arive. Donk, tousala nou pou tcheke. Me, kouma Paul inn dir osi, nou bien satisfe avek la nouvel prezidant di komision, e osi, seki mo'nn aprann ki misie Irfan Rahman inn retabli e ki li pe pran kontrol le plis dan tou bann zafer ki bizin fer pou eleksion. Mintnan ki nou kone ki Trump inn pran pou vinn prezidan Etazini lane prosenn, zot pe kouma zot akeyir so eleksion? Eski zot ena bann krint konsernan Chagos, par exanp, e konsernan bann alokasion derogasion? Antouka, se kanmem inkrwayab ki li resi reeli, hein, li montre so rezistans, so rezilians, e nou bizin felisit li. Nou pa inzer nou dan eleksion enn lot pei. E sertennman, so pozision pou diferan, mo panse. Nou pena okenn kontak aktielman la. Pa bliye li vinn prezidan an zanvie, hein. Me se nouvo gouvernman ki pou bizin negosie tousala. Se sa ki pou. Misie, enn kestion lor Mare Chicose, enn kestion daktialite. Eski ou anvi dir kiksoz, gouvernman, par rapor a sa insandi ki pe arive azordi la e ki pe afekte lasante boukou dimoun? Mo dir ou fransman, mo telman pri, hein, mo pa tre okouran ki enn gran insandi inn leve. Enn gran insandi, sa, dapre ou? Be, ankor enn fwa, se pa la premie fwa ki pe arive. Se poukwa nou dir, e nou ena bann dimoun ki bien konn, bien a seval lor bann zafer anvironnman. E ena Joanna Bérenger, ena Osman Mohamed, ena lezot. Se ki toultan nou dir, bizin fini ek tousala. Petet se enn sign, tou pe brile. Non, sa, li fer mwa redir seki mo ti dir, zot mem parmi zournalis, ti poz nou enn kestion. Ki zot priorite? Priorite, tou priorite zot finn arive la. Fransman. Labe deza pe leve dan bann Mare Chicose e bann lezot sant de transfer. Me, reelman, eleksion pe vini, sanzman pe vini. Tou priyoriter kot nou ena. Fer onte, fransman, kan ou kalkil sa, minis de lanvironnman, noter la. Kot li ena mem. E pourtan, zordi, lanvironnman internasional, li enn priyorite. Efreyan, tou priyoriter, ikonpri dan lasitiasion konsernan bann sant kom Mare Chicos. Enn zourne, misie finn loze o pos de polis de Rivière du Rempart, pe fer eta ki pe servi bann grinder dan bann lekol e tou, pou kapav du travay, se reaksion lor sa. Enn komanter petet? Mo pa ti laba, mo pa tro okouran, me aparaman zot tann, zot tou pe fouye, pe bann zot, et cetera. Li kapav pena nanye de grav. Bon, se par prekosion, zot al fer enn deklarasion lapolis. Ce matin, mem ziska aster la, Dokter Ramgoolam ek Paul Bérenger, paret ki nou tisi sosial bien frazilize. Bann koze ki nou tande lor Misie Moustas, lor lakominote kreol, lim nasional, bann pelerin Grand Bassin, et cetera. Eski zot ena enn mesaz a lapopilasion a 48 er de zeleksion la? Nou trouve bien, bien, bien frazil, seki pe tande lor bann propo kominal e tou. Zot ena enn mesaz a lapopilasion? Wi, sertennman, ou kone, MSM inkarn ladivizion. Li reprezant ladivizion. Tandi ki nou, nou pe dir tou dimoun bizin rasanble. Ena enn gran rises sa nasion arkansiel la. Donk se malere seki nou pe trouve la. Me kouma kamarad Paul inn dir la, mwa, mo dir dimoun res ini, vot kouma enn sel lepep. Toultan mo servi sa fraz la, enn pep, enn nasion, enn destin. Nou bizin koumsa pou kapav, ek sa tsunami la, nou bali zot or di pouvwar. Se sa ki bizin la. Ok? Mo dir sa, mo dir, li pa viv dan Moris, li viv dan soz, li viv dan Pol Nor. Li pe pa later, li pa kone, li fos tou bann sif dayer. Me dan de zour, nou pou kone. Wi, dayer, li pe dir, bann pri ki pe monte la, bann ti lantrepriz la, bann chamcha, Ramgoolam, Bérenger. Mo pa konpran, se pa, mo pa konpran si li konpran ki ve dir market forces. Mo pa krwar zot konpran. Si fret mem pe ogmante, si roupi pe depresie, mo panse enn zanfan Form 6 ki fer economics pou konpran ki pri oblize monte. Pa kapav aster menas tou dimoun. Wi. Me li montre ou ki sign de panik, li dezespere kot li ete la. Krwar ki nou pe asiste a enn Moris e a enn pep tre mature. Pou sak vag de kanpagn kominal, kanpagn ki MSM fer, nou vinn ena enn zenes, nou vinn ena enn popilasion, nou montre enn matirite, enn kapasite extraordiner. Nou defi sa vag ki MSM inn sey propaze sak semenn dan kanpagn. Deziem kiksoz ki mo ti kontan azoute, boukou dimoun inn trouble avek sertin bann video, bann tape ki nou tande, donk, Misie Moustas yer, e la enn an partikilie, trouble popilasion Moris, kan Soudan, koz, inn avoy bann dimoun, koz, inn avoy bann dimoun ki kapav touye zete. Extrememan grav, sa ki nou tande. Se pou sa ki li inportan ki nou realize. Mo pe dir, nou pe dir, ki MSM inn vinn enn danze piblik. Mo krwar ki, e mo pe demann tou bann dimoun ki trouble, tou bann dimoun ki preokip sa, gard kalm, nou ena ziska dimans pou ale ankor avek sa gouvernman la, nou pou delivre dan enn sertin sans sa danze piblik la dimans. Ale, mersi boukou.